Brother, how do we wear clothing? What kind of clothing we are supposed to be wearing? Singabazalwane. Three principles. I will discuss each principle in each video, bantwana bakaNkulunkulu. And then ke ngizoba mhlambe nami ne-video eyodwa after that or two azobe ebheka ke manje the attitude, ngoba iqiniso, ingane zakwethu, elithi esikumbathayo ngaphandle noma indlela esiziveza ngayo, ukumbatha nako okuyezinye zezindlela esizi-expressa ngayo. So the way that we express ourselves has a lot to do with ukuthi sinjani ngaphakathi noma khonani ngaphakathi noma sibuswa yini ngaphakathi. So ke now i-attitude ke it's key entweni yokugqoka. Ngiyazizwa ukuthi I'm tempted into getting into the subject njengamanje, but ngiyazama ukuzibamba so that sizoyidiscussa kahle properly, bazalwane, throughout these three videos. So subscribe, share and also like this video and also our pages. Follow wherever you're watching from. Sizozama by all means, bazalwane, ukuthi ngiposte on all media platforms, Facebook, TikTok, YouTube, so that umuntu ezokwazi ukuthi abuke kule platform ehambisana naye nemthokozisayo yena. So ke 3 to 5 videos, we'll be looking at those three principles that are going to be guiding us on ukuthi singabazalwane, how do we dress up. Now ke after ke these three videos, maybe even after the first video, it's one of two things that is going to happen kubazalwane. One, oyedwa uzothi, "Ayi, ngiyaphuma kule nto mina," okanye omunye uzothi, "Thank you, Jesus, I've been waiting for this so that ngizokwazi ukukhonza kahle ngokukhululeka." Omunye uzothi, "Thank you, Jesus, I now know I need to make changes in my life so that I can be pleasing to you." So ke ukuthi uzobe umuphi kumzalwane, it is totally up to you, but I do urge and plea kubantwana bakaNkulunkulu, whether we're in agreement or not, that you give yourself time to actually go through all of these videos and make a sound decision, kube ukuthi nanoma yini oncika kuyona, whether you are in agreement or disagreement, kube ukuthi at least you have given yourself an opportunity to test whatever it is that you believe and you have found it to be true masiqhathanisa nezwi lenkosi. So ke stay tuned, bantwana bakaNkulunkulu, and we will see each other very soon. Tshela abangani bakho, batshele basubscribe, bafollowe, balike, bashare, because kusazoba mnandi. Nkosi Musa inibusise. Amen.